Ini an amo ganap san April 2, mga buddy, kasi napag-usapan namon san akon mga ka-workmate nga mag-a-outing kami. Syempre, wara gud ka-drawing an amo plano kay karuyag namo nga matuloy ini. Alas 2 pa gud la nagmata na ak, mga buddy, kay magluluto pa ak san pansit. So, ito na, mga buddy, schedule namo nga magkita-kita kami alas 3 doon sa Dragon 8. Niyan kay mamata ko pa alas 2, nagluto pa ak, inabutan ak san alas 3. Inay kay niyan mga magkaturog na ak, mga upod. Yana, naabutan kami alas 4, pagkadto namo sa may Tutuban, mag-aalas 5 na iton. Isingit ko la, mga buddy, kay nanibago ak san Tutuban kay didi sa luyo san Tutuban, dati kay food court it siya, yana ginhimo na terminal. Pero kay okay ta gad kay kahaluag san kayawada, di kan pag-abot namo ngadi, gidamo na nga tawo an naghuhulat nga tisakay. Kagasi ko man nga pagdatong namo, makakasakay na kami, niyan kay alas 6 to alas 7 pa an kuan san bus, mga buddy. Mao naghinulat pa kami. Umagi la muna kami sa 7-Eleven, mga buddy, kay bumayo la muna kami, kay gintatalunos na kami paghinulat. Kay kagasi namo, aga pa kami makalarga, pero diri ngay-an. Pagsulod la namo, ito salami, ginpurukitan namo, wara pa kami pakakabalyo san amo baralyoon. Ginpinangulawan na la kami doon san guard, pati yung mga staff, kay giihaay kami, wara pa kami pakakapili san baralyoon. Ako man sige napangulaw doon san mga baratohon, kay waray ak kwarta, diri na ak napili doon mugo-mugo. Di kan ginpadisan ko man sayo nga biskwit, mga buddy, para diri kit manggutomon sa biyahe. Ini na an ginsusuwad niya, Enjoy Now, Pulo Biliter. Kay an pan-outing, inutang la la sa amo. Di kan pabalyo-balyo pa sa 7-Eleven, di ba? Tapos inutang la niya sa amo an kwarta, yay, kaaraw. Di kan pagawas namo sa 7-Eleven, gin-agahan na kami, wara pa kami pakakalarga. Saan tayo pupunta? Sa North Sagalaysay. Mao la pagtikang namo pagbalyo sa 7-Eleven, mga buddy, kay an mga alas 6 na iton pagawas namo, adi nakasakay na kami. San tisakay pa la kami sini nga bus, nagsusuruot kami pag malakas sa sakay, may ito di makasakay nga tanan. May tambaw la san konduktor, sayo-sayo la kay makakasakay ko nga tanan. Basta nakdara nga tinapay kay ripig man kay munay. Medyo harayo gud amo ginbiyahean, kaso gin-fast forward ko la, may nakadatong kami dihan sa crossing dayon. Di kapalit kun ano dihan nga street, basta adi kami sa Bulacan. Kaya didi namo naisipan mag-outing sa Norzagaray kay maupay kuno didi an pariguan. Niyan kay first time namo, mga buddy, kaya tara, samahan nyo kami, puntahan nato. Nagbiyahe na kami, mga buddy, di kan tikang pag-abot namo dun sa may crossing, pagbaba namo sa may bus, an bawod la hito traffic enforcer nga laksihan niyo, paglarakaw na la kam, kay diri pwede do magtambay. Ginmamadali kami kay harani na kuno it nga amo papariguan. Niyan kay first time namo nga tanan kun bali sa Bulacan sini nga amo kakadtuon. Inay, kun wara kami sakay, siguro ginhalhal na kami pagbinaktas kay giharayoi pa ngay-an. Siguro wara pa kami kakatunga sa amo kakadtuon, an mga dila walwal na, niyan kay gipapasoi an sudang nag-aatak-atak. Badaw. Dito an amo gin-agian, shortcut ini, dihan kami pag-agi sini nga kasiguhutan kay abaw la hito driver nga dihan kit agi, mag-shortcut kit kay traffic ngad sa may sigad. Pero kay an pag-shortcut ba, an gin-agian, katirik man daw kay puro mga kaputian, kasuol sa siki. Ini man daw nga adventure, anak, di babaysay nga di ko gud makakalimutan kay nagkakatusok-tusok kami san mga tuod nga digtoy para la maabot namo in dihan nga Norzagaray nga pariguan. San an sobra nga urag pagmamalakaparigo sin dihan nga pariguan, mga buddy, adi na kami nakadatong gihapon. An nakdara nga pansit, ginbutang ko la mo dun sa may lingkuran, dihan pagkulaw ko didi sini nga pariguan, mga buddy, kay maupay man gad siya mantala. Kay pagkulo ko san tubig, mga buddy, sito di pa kami nakadi, nikukulong ko pala sa video, kaupay niya kuluan. Kay katinao san tubig, di ka mablu-blu siya. Adi na pagkadatong pala didi, dihan pagkalapag pala san pagkaon ba, kay nanaghak dayon kami kay pinangtatalunos. Harumamay ka pa man niya giaagahay ka man lumarga sa balay, dihan waray kaon-kaon. Kay super excited pag malakakadi, mga buddy. Gidadamoy didi an namamarigo, di kan nag-ihaw la muna ak sito bangus kay para mayaon kami pan-igsura layon. Rasa pa naman sini san inihaw, di kan mayaon kami hotdog, nag-ihaw la ak. Sobra nga tigdagdag nga tigdamo la didi an mga tawo nga namamarigo, mga buddy. An kagasi ko ngani kay mablublo an tubig, dihan pagkulaw ko doon, medyo mapili-pili na kay siguro sa kadamo sa mga tawo nga namamarigo. Pero bisan la kay lublob gihapon sa tubig, di kan sira kuya yadi nagpa-shoutout pa. Enjoy man la gihap, bisan madalunot an bato. Pero sa totoo la, mga buddy, medyo maupay ta gad siya manpariguan. Lalo na sa may mga upod nga bata, mga buddy, kay kaurugan talaga didi ha babaw. Pero may part siya didi nga halarom, sindihan siya na nga may yate nga kun nakikuluan niyo. Doon la sit an kaya halarom, pero nga tanan sit doon, kun makikita mo nga sa unahan, ha babaw na iton. Di ba kadamo sa namamarigo?